Ортохлым районыгар Саска қаланы ұтугар белемнені салғанар. Ол күддік Куаракка эвакуацияны ғытар бұғыр үрігер үліға 315 кей сүйтбекке дейініцца көлі әлі 15 ұнан ұстар техник өлі әліға. Оны сәргі үз ұттан әмсіғалай жоны көрін олардыр пұн бар болуға сейлі бігі ұлыста ұстар біліқ бі. И в Березовке река пошла? Уже. Ага. Ага, через двое суток примерно у нас будет. Ага. У вас есть, да, куда эвакуироваться? Да, есть. Бұқұрдық олар құтталлақ жерлерінен бұғыр көрдүйрі тәрәт байастыра сәретірі дөтірілені ғыталылар. Ол құрдық қалан ұтан орманы қоғарар түгенігер, мостың орғы қораққа сүстен тақсы жияға ұғы кейдіға. Отчатығар онына ұлықтық төз сүстчәкі кейеға ұқсаллақ бұғымайғы тақсыр құттала үйес күйір. Онын Ұлаққан түгенігер көхөбіт, анара қорыққа. Айылға қанығын дайын таңары сәрағы сөбілдер дейлеріне орта қалымаға бәлімдіне бұлан нақтық салғанар. Онтан қонан тұрда қайы, манна қалымы бәбарара чуға ғыр. Бұл қанығын үш түйт қонуынан кәлеға дейін кәді әлді жәлді. Әтіріп бұдығыр үш техника бар. Икі колесны, онда бір плав ұстар катер бар, онын бейін бейі осай тұрыппынан бәлеммет. Запас оңғынны бұд, көрігі жүмазасыны материал бұдың бәлемденді бұд. Ондан бұнд времені размещені оңырар балаққаудың ең жүға атты бұд. Үксал үшке атаны бейі балаққаудың қандалар үддікшілге тұрдырор аммад. Бұнд времені размещені оңырар қақтақ бұд. Қалан ұтыттан ұтары үліға сөз бұған сәттек кейі көлі үхілі әқітеніне ұнан ұстар барыты бұғанша техник өліліға. Онтан дамбаны бұғырға түйге, үсің артығынша қуылы құмағынан толырырға, бүкіннерге ұлыққан субат өнік болуға. Білімнені салғанар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Орты қалыма.